aja babe lu lagi keluar kota nih, lagi dinas. Coba kalau tahu babe lu pakai minyak wangi, aduh pasti. Iya, ngejitak. Bukan. Marahin Pasti lu. babe lu tuh Marahin. pengen pakai minyak wangi juga ke kantornya, Mi. Ye, capek. Udah, makan. Eh, makan lo yang itu. Ye, puasnya. Ye, bekas ngal makan maruk. Kucing kali ah. Udah makan habisin. Assalamualaikum. Salam. Nah, itu dia. Biasa aja, slow, slow. Kalian ini gimana sih? Nya ini bukan acting, tapi Nya lagi mempelajari tentang tata cara makan yang baik. Iya, ya. Di buku ditulis oleh Ibu Plus Yuno, ya. Di sini diterangin. Kalau lagi makan, sikut nggak boleh kena meja. Gini dong. Begini nggak boleh. Ya pokoknya gitu ya. Terusnya sendok sama garpu nggak boleh kena piring. Lah, gimana kalau makan mesti kena piring dong, ya? Nggak bisa. Maksudnya nggak boleh bunyi, nggak boleh. Oh, nggak boleh bunyi. Nggak boleh. Ya udah gitu. Makanya kaliannya makannya harus hati-hati. Lihat kan, nyak kan? Bukan gitu, Udin. Makannya biasa aja. Iya, makannya biasa. Biasa. Tapi nggak boleh bunyi, ya. Terusnya, Ibu Plus Yuno bilang, kalau lagi makan nggak boleh ngomong. Ya, lihat nyak kan? Iya gini makannya, biarpun lama tapi cepet habis kan? Ya jelas aja nya cepet habis. Nya kan makannya dari tadi. Kita masih dandan nya udah makan. Kalian ini, ah. Ayo cepetan habisin. Umi mana ya? Kok dari tadi belum nongol juga lagi? Umi? Umi? Ini, ini jalannya kayak bebek papok ya, Bang ya. Umi, nanti kamu terlambat, nak. Aku jatuh cinta. Emang enak. Hari ini aku jatuh nyusruk. Kamu pakai minyak wangi ya? Dikitnya. Aduh, Umi. Kamu ini gimana sih? Itu minyak wangi kan yang baru putang di Kang Asep kemarin. Aduh. Lagi Umi ke sekolah pakai minyak wangi. Nggak jadi apa kamu nanti, ya? Ini kok tumben ngomongnya penuh kelembutan. Biasanya kayak tua kantip. Nah, emang si Umi lagi kecentilan. Depan lagi jatuh cinta sama si Upai. Bang Udin. Aku. Jaga tuh lak-lakan ya. Jangan sampai aye gigit tuh hidung yang mungil. Ih, imut-imut. Emang benernya, Pomi kan lagi dedemenan sama si Upai tuh. Ya. Kemarin aja pulang sekolah barengan. Emangnya? Si Umi, ah. Aduh, untung aja babe lu lagi keluar kota, Mi lagi dinas. Coba kalau tahu babe lu pakai minyak wangi, aduh pasti. Iya, ngejitak. Bukan. Marahin Pasti lu. babe lu tuh Marahin. pengen pakai minyak wangi juga ke kantornya, Mi. Ye, capek. Udah, makan. Eh, makan lo yang itu. Ye, puasnya. Ye, bekas ngal makan maruk. Kucing kali ah. Udah makan habisin. Assalamualaikum. Salam. Nah, itu dia nyak si Upai. Iya. Upai. Nya, ayo pengen tangan sekolah dulu ya, Nya. Makan dulu, makan dulu. Mau bajir tangannya. Iya, Nya. Nya, Eh, terlambat ntar ini, Nya. Mana sempat. mana sempat. Ini suapin aja ya. Enak, enak, enak. Nya apaan sih suapin? Emangnya aye anak kecil apa? Iya. Aye kan bukan anak kecil lagi. Umi kan bukan anak kecil, udah besar kan udah bisa pacaran. Iya. Gimana sih? Yaudah, Nya. Ayo pengen berangkat aja deh, Nya. Aye tuh, Nya. Lagi ada piket di sekolahan. Ntar ayo makan di kantin aja deh. Diam. Di, emang gua ngomong tadi. Udah. Nya, nya, dulu ya. Ih, pakai dibekelin segala. Emangnya anak TK. Yaudah yuk, Pak, kita berangkat. Umi. Pomi, tunggu dulu. Nih, kagak cium tangan dulu. Ih, capek. Nih. Nah, memang tuh ada aye suka gitu asal deh. Pai, asal itu singkatan. Adanya Iya. setan alas. Bukan Kak Puput, ada Bang Udin juga. Iya dong. Kenapa nyela diri sendiri sih? Nyela. Ini lagi di pongo. Ajar Usame. Udah jam 3 begini belum datang juga lagi. Dasar lelaki selalu mengecewakan hati wanita. Aye, dari pulang sekolah langsung mandi menyambut kedatangan dia. Dari wangi sabun jadi sampai bau cuka lagi. Mi, lu ngapain ngoceh sendiri? Mi, sekarang lu mendingan bantuin Nya nyuci piring kek, ngangkat jemuran kek. Ini malah cengok di sini, ntar dilalerin lo. Dilalerin? Emangnya enak sih basi? Emang bukan? Ini pengen belajar bersama sama si Ipul, sama si Upai. Dia si Upai, si Upai pe si Upai. Mi, lo naksir sama dia? Sama si Upai lo naksir ya? Naksir? Ini tiang hari bolong gini enaknya ngegosip aja deh ya. Gosip lagi. Memang susah jadi artis ya. Selalu digosipin. Memang sudah resiko. Biarkan anjing menggonggong. Artis terus berlalu. Sudahlah Bang Udin. Sudahlah Umi. Masih mau kencur lo. Biarin mau kencur. Daripada abang bau walang sangit. Yeay, biarkan bau walang sangit. Tapi pan Bang Udin udah ABG, jadi pantas dong udah pacaran. Iya, anak babe gondrong, anak badak gondrong. Ih, lu juga lo ABG, anak babe gendut. Abang nih EGP ah, emangnya gue pikirin. Udah deh, orang aja pengen belajar bersama nih. Ntar lo kalau ketahuan pacaran, pas babe pulang dari Ambon, Bang Udin aduin lo. Tinggal pilih mau plak atau plok. Plak rasanya sakit, plok juga. Iya lah, pengen belajar ngapain? Ih, belajar, alasan. Lu sekarang mendingan cuci piring sono lo. Pan yayang lu si Upai belum dateng. Abang, kalau sehari aja kagak berantem sama ayah, gatel-gatel kali ya badannya. Kalau ayah kagak mikir mau belajar bersama, abang udah ayah ajakin berkelahi di sawah. Wah. Lagian bikin kesel orang terus. Yang, malah abang tuh yang peyang. Ih, abang aja yang nyuci piring. Saban hari juga ayah bantuin nyak. Bang, abang tuh bisanya cuma apaan? Cuman main, makan doang. Giliran sekarang ayah mau belajar supaya dapet nilai bagus malah digodain lagi. Emangnya kenapa ya kalau ayah demen sama si Upai? Kagak boleh. Demen bukan berarti harus pacaran, Bang. Ayah juga ngerti, ayah belum pantas, masih kecil. Walaupun sudah kelihatan kecantikannya dan banyak kumbang yang menghampiri, tapi ayah tahu diri, Bang. Kalau ayah semangat belajar karena si Upai, bagus, Pan. Positif. Daripada abang, kalau demen sama cewek bukannya semangat makan, bukannya semangat belajar malah semangat makan. Iya, lu Mi, kayak burung beo abis makan cabe aja nyerocos begitu. Udah deh, abang masuk aja ke dalam, jangan sampai nyerocos lagi nih mulut. Susah deh emang punya adek mulutnya comel. Belum udah nenek-nenek, mulut udah berkibar. Oh, abang. Assalamualaikum. Mi, lama ya Mi nunggunya. Ayah kira kagak jadi datang. Jadi dong. Mau belajar sama Umi sih, rugi kalau kagak datang. Kesel ya nungguin Upai. Apa ayah ada tambang kelihatan kesel? Sorry, tadi Upai bantuin Ma dulu cuci piring. Hah? Anak laki cuci piring? Ye, emangnya kagak boleh? Kan emansipasi. Ah, iya, Upai bagus ya bantuin nyanyi nyuci piring. Sama dong kayak aye. Tadi aye juga nyuci piring. Suara siapa tuh? Udin ya? Iya, biasa. Bang Udin kan sering main celah-celahan sama si Puput. Yaudah deh, yuk kita belajar aja. Ipulnya mana? Belum datang. Ipul kok kagak datang nih? Oh, mungkin lagi kempes kali. Kayak tuh. Yaudah deh, kita belajar aja yuk. Kita nungguin bentaran aja yuk. Ngobrol-ngobrol aja dulu. Ngobrol apaan nih? Umi babenya galak nggak? Oh, kadang-kadang sih galak, kadang-kadang baik juga. Apalagi kalau lagi gajian, bahaya banget. Kalau pulang kerja sering dibawain combro gitu. Emangnya kenapa sih? Kagak. Aye ini cuma pengen ngebandingin sama babe Aye. Kalau dia tuh galak. Iya, sampai depan rumahnya tuh ada tulisannya. Awas ada bebek galak gitu. Oh gitu ya. Kalau ayah dulu juga begitu. Tapi bacanya bukan awas ada babe galak.